Salut à tous, c'est Modélisme RC77. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui je vais vous montrer comment démonter le carburateur et régler cette petite vis qui est ici qui se balade tout le temps. Ensuite je vais vous parler de la Kyosho DBX. Vous êtes plusieurs à m'avoir posé des questions sur Messenger. Donc je vais vous répondre juste après. Allez, à tout de suite. Pour retirer le carburateur, vous aurez besoin de démonter les deux vis de l'échappement situées ici et ici. Ensuite dévisser le petit écrou qui est ici, taper sur l'axe et le carbu vient tout seul. Ensuite, pour régler le petit carbu ou alors le nettoyer, si vous voulez le nettoyer, vous prenez un petit coton-tige et passez à l'intérieur ici et ici. Ensuite, dans mon cas, il faudrait que je règle cette petite vis qui est ici en tournant tout simplement le pointeau. Voilà, comme ceci, je tourne et on fait en sorte de bien le serrer pour qu'il arrête de bouger tout le temps. Donc ensuite, sur ce type de carburateur, vous n'avez pas une vis de réglage, vous avez une molette de réglage comptant avec des clics, écoutez bien. Je ne sais pas si vous avez entendu. Donc là, vis de richesse, ralenti, mais sur ce type de carburateur, il n'y a pas de réglage de pointeau. À moins que ce soit ça. Ensuite, sur ce petit moteur, quand je l'ai eu, il était totalement bloqué. Je vais tout débloquer. C'est vrai que j'aurais dû vous faire une vidéo pour vous le démontrer comment on débloque un moteur de voiture thermique. Mais bon, je pense que vous savez le faire. Voilà. Une fois les réparations faites, pour remettre le carburateur, vous le remettez dans son trou ici. Vous l'alignez bien. Vous prenez la petite clé spéciale normalement que vous devez avoir si vous faites du modélisme. Je vais vous la montrer après. Vous serrez bien l'écrou, hein, sinon le carbu va bouger. Et vu que c'est une voiture thermique et un moteur thermique, ça fait beaucoup de vibrations. Il faut bien serrer. Donc voici la petite clé de dont je vous parle. Et l'écrou qui est situé ici est du 4 mm. Voilà. Ensuite, pour remettre l'échappement de votre voiture thermique, enfin du GX12 précisément, ça m'étonnerait que sur votre voiture thermique vous avez ce moteur. Prenez les deux grandes vis, une ici et une dans l'autre trou à l'autre côté, comme ceci, ça vous donnera ça. Ensuite vous mettrez votre échappement dans ces deux pattes vis. Je serre et je vous remonte ça tout de suite. Donc voilà, cette vidéo va toucher à sa fin. Merci d'avoir regardé pour ce petit moteur. Maintenant vous savez comment réparer ce petit pointeau qui n'arrête pas de bouger. Et voilà, maintenant mettons ce petit moteur de côté, je vais vous parler de la Kyosho DBX. Alors, pour ceux qui m'ont demandé si elle était neuve, oui, elle est totalement neuve. Quand j'ai été la chercher chez son propriétaire, il m'a garanti qu'il n'avait même pas fait le rodage et que elle avait jamais roulé en fait. Il l'avait acheté, il l'avait mis en décoration et puis voilà. Et donc, je vous ai montré, je crois que je vous l'ai déjà présenté en vidéo. La prochaine fois, dans pas longtemps, peut-être que je vais faire cette vidéo juste après. Je vais vous montrer parce que j'ai racheté des pièces dessus. L'amortisseur était cassé, j'en ai racheté un. Il y a un cache qui était fissuré, j'ai racheté un cache. Qu'est-ce que j'ai fait d'autre dessus? J'ai changé le cerveau de direction parce qu'il était complètement HS. Allez savoir, le cerveau de direction était tout neuf, mais il était déjà HS. Pardon, je sais pas si vous l'avez reconnu, même moi je suis malade. Ensuite, voilà. Il y a quelqu'un d'autre aussi qui m'a posé une question. Alors, il m'a demandé depuis combien de temps je faisais du modélisme. Ça va faire 2 ans que je fais du modélisme. Et voilà. Ceux qui veulent venir me voir ou rouler avec moi, venez à Maison Selle en Boyer. Je sais pas si vous connaissez. Et puis voilà. Hein. Entre temps, je me suis racheté, on m'a donné une Kyosho, une ancienne Kyosho. Donc ce moteur vient de l'ancienne Kyosho en question. J'ai racheté une roue dentée qui était complètement écrasée. Allez savoir comment il a fait. Enfin bref. J'ai acheté un Bipop 2 aussi, un drone. Je pense que je ferai des vidéos avec vous aussi. Et là, dans quelques temps, je compte aussi m'acheter un avion RC thermique.
sauf que j'ai du mal à trouver ça, c'est assez rare. Et aussi, je voudrais aussi me trouver un Kyosho DBX VE. En gros, c'est la version électrique de ma DBX. Bon, c'est tout pareil, sauf que c'est un moteur électrique. Voilà. Bon, bah, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Si elle vous a plu, abonnez-vous et mettez-moi un petit pouce bleu. Merci. Ciao, bye.